Miks meeldib mulle tetraeeder? Miks meeldib mulle tetraeeder just Karjamaal? Sest Karjamaad ei ole enam. Hommik ammugi on päevaks põlend ja mätlik maa on kabjajälgi täis. Tetraeedrilegi näis, et siin on mõnda juhtunud, kui ta minul külas käis. Nõnda puudumises kahekesi me enne õhtut hõljume. Õhk läbi käib ja ära silib paha. Me siseruum on mälestustest vaba. Piirides on aga teadmine, mis tahes ajal juhtunust. Tere kõigile! Raamaturaahvana te ju teate, et vähemasti esimesel päeval, kui ilmub raamat, milles on midagi, mida sa oled kirjutanud, siis see on pidupäev. Aitäh ja palju õnne kõigile selle raamatu autoritele. Aitäh kirjastusele. Ma ütlen nüüd mõned sõnad ette ja siis põhilise osa räägib meie teine koostaja ehk Marju Lauristin. Aga see pealkiri, ma arvan, et see oli Marju idee. Katrin luges ühe tetraeedri luuletuse. Mina leidsin niisuguse. Tetraeedri põli pole kerge, kui ta asukoht on Karjamaal. Ma panen silmad kinni. 4-tipuline 6-servne tahukas asukohaga on läinud eksi. Mida loodab nüüd või ootab ta, kas aimad saa? Marju Lauristin ütleb kuskil oma tekstis, et tetraeeder Karjamaal on mihkelsonliku maailmas olemise võrdkuju. Selles sürrealistlikus pildis ilmutab end Mihkelsoni irooniline enesekuvand luuletajast, kes on aheldatud mälestuste külge süsteemist, milles olemise reaalsus on samal ajal endana olemise võimatus. Mihkelsoni luulet läbivad kujundid, mis tähistavad olematuna olemist. End olematuna, mõistetamatuna, teises mõõtmes elava sisepagulasena tundmist. Nii. Raamat on valminud Ene Mihkelsoni seltsi, Kirjastuse tänapäev ja Eesti Kirjandusmuuseumi koostöös Eesti Kultuurkapitali toetusel. Nii, me oleme hirmus tänulikud kirjastusele juba, sest me arutasime, et raamatut võiks teha päris mitu aastat, aga kui tegelikuks tegemiseks läks, siis oli 2 kuud võib-olla. Ja tõesti Marju ja muidugi Marin. Ja siis, kui asi tundus juba väga kahtlane, siis leiutas Marin, et me peame pöörduma Mari, see tähendab kirjastuse poole. Ja me oleme hirmus tänulikud Andres Talile, sest meie meelest ja ma loodan, et ka teie meelest on see hästi välja tulnud raamat väliselt. Kuidas sisuga on, seda te loete ja me ise arvame, et tegime, mis oskasime. Sisukord. Esimene osa, mitmekihiline Mihkelson. Viivi Luik kirjutas sinna selle essee, mida te kuulsite siin ja mis oli kuidagi väga ilus, sügav, mihkelsonlik pöördumine lugejate poole. Mitmekihiline Mihkelson, see mõned vihjed, kuidas Mihkelsoni lugeda, mis Mihkelson tähendas läbi oma loomingulise aja,
Viivi Lõõgel endal on ju teos nimega Ma olen raamat, sealt tuli see küsimus, kas Mihkelson on inimene või raamat. Vaata, see esimene osa räägib rohkem sellest, et Mihkelson on siiski ka inimene. Seal on, mina olen niimoodi ilusti kronoloogiliselt nii palju kui paberid võimaldasid ja inimesed, kes Enet tundsid, eriti Marju rääkisid, kirjutanud, kuidas Ene elu oli välispidiselt, kuidas kulges. Kirjanik Mihkelsonist, luulet inimene Enest kirjutab Marju, kes tundis teda väga kaua, oli tal väga lähedal, mõistis teda võib-olla kirjanikuna väga sügavalt ja oskas seda mõistmist vahendada. Selle raamatu omamoodi pärl on Merle Karusoo antud tekst. Me nimelt tahtsime algusest peale, et see oleks raamat nagu sissejuhatuseks Ene Mihkelsoni lugejatele. Ja Merle Karusoo, kes oli 1984. aastal teinud intervjuu Ene Mihkelsoniga, tegi nüüd intervjuud veel mõnede Ene Mihkelsonile lähedaste inimestega, kooliõde Anu Laidoga, ülikooli kursusekaaslase Maimu Bergiga, sõbra Marju Lauristiniga, sõbra tütre Marin Laagiga, sõbra Reet Valgmaa ja tuttava Sirje Oleskiga. Mina, kui ma rääkisin, siis ma mõtlesin ka, ühesõnaga mulle tundus, et ma pean rääkima nii enda kui Rutt Hinrikuse eest, sest kui ma mõtlen Enele, siis tuleb mulle ikkagi meelde ka Rutt. Me kuidagi kolmekesi kuulusime kokku. Ja selle mitmekihilise Mihkelsoni osa lõpuks on väga hea leid, kirjutab inimene, kes tunnistab, et ta ei olnud kunagi Ene Mihkelsoni näinud. See on Lilli Luuk, kes niimoodi mingis mõttes on väga kongeniaalne autor Enega, kui me mõistame, kui me kuidagi natuke laiemalt vaatame, mitte ainult teemat, võib-olla ka suhtumist, ja kes väga suure respektiga suhtub sellesse, mis Ene on kirjutanud. Teine osa, Mihkelsoni tõlgendamine. Aija Saakova, kes on väga palju Enest kirjutanud, on seekord võtnud ette ja räägib meile sisuliselt kui sellest, mis on Mihkelsoni tähendus. Mida tähendab maailmakirjanik Mihkelson? Mart Velsker, samuti Ene Mihkelsoni hästi tundnud inimene, katsub väga õnnestunult ühendada Ene Mihkelsoni loomingu eri žanreid, rääkides luulest, kirjandusteaduslikest tekstidest ja proosast ja püüdes niimoodi kokku võtta ja võtteski kokku seda, mismoodi siis Ene Mihkelsoni looming eri liikides, eri žanrides kokku käib. Tiina Kirss võtab ette Ene kõige vähem arvustatud teose, see on tema ainuke novellikogu Surma sünnipäev ja väga huvitavalt otsib sealt seda Mihkelsoni arhelugu, leiab sealt süžeid, mis kanduvad edasi romaanidesse, mis on võib-olla olnud enne juba Matsi põhjas, aga tulevad uuesti nii Ahasveeruse unes kui Katku hauas. Jaanika Kroonberg võtab ette selle kujundi või selle arusaamise, et kas Mihkelson on Metsavenna lugude kirjutaja. Ta võrdleb teda Mihkelsoni romaane Arveid Viirlaiu romaanidega ja seletab, mismoodi Mihkelsoni looming on siiski midagi muud kui romaanid metsavendlusest ainult. Hasso Krull oli see, kes pani kokku Ene Mihkelsoni viimase suure koondkogu. Kõik redelid on tagurpidi ja kirjutas sellele ka järelsõna. Nii et Hassol on olnud niisugune
sügav sisselugemine Ene luulesse ja ta loeb sealt edasi. Ja on leidnud niisuguse mõiste nagu taimmõtlemine, see on väga huvitav tekst, mida ma ei julge rohkem refereerida. Joosep Susi alustab oma artiklit lausega Mihkelson on minu luuletaja. Teistel võivad olla Viiding või Alliksaar või Under või Alver, minu luuletaja on Ene Mihkelson. Ja siis ta seletab, kuidas peaks Ene Mihkelsonist aru saama. Väga õpitlik lugemine. Nii, 3. osa, arhiivileiud. Mahuliselt kõige suurem osa ongi Eneken Laanese ja Ene Mihkelsoni meilivahetus 5 aasta jooksul 2012-2017. Ühtepidi aetakse ametlikke asju, Eneken kutsub kirjanik Mihkelsoni esinema ühele sakslaste seltskonnale, aga sealt edasi areneb niisugune hea kontakt ja siis on küllalt palju on seda, kui valmistatakse ette Ene Mihkelsoni juubelikonverentsi 2014. aastal ja siis edasi. Jälle, nii nagu need Karusoo minu Mihkelsonid, on ka see Enekeni ja Ene kirjavahetus niisugune inimlik pool kirjanik Mihkelsonist. Ja nii nagu päris alguses mina oma eluloos, millele Marju andis palju häid nõuandeid ja hiljemgi ühesõnaga Ene Mihkelsoni põlvnemine, Ene Mihkelsoni sugupuu, sellest te kuulete homme. Nõnda, niisugune on selle raamatu sisu ja nüüd ma annaksin sõna Marju Lauristinile, kelleta seda raamatut tegelikult ei oleks olnud. Aitäh! Aitäh, Sirje! Me olime päris tegus tiim. Sirje, Mari. Ja mul on kahju, et täna meiega ei ole siin kunstnik Andres Tali. Ma pean ütlema, et see, mida Andres Tali tegi nende fotodega, millest ju paljud olid tehtud veel vana moblaga, kujutate, mitte nuti, vaid isegi vana moblaga. Ta suutis teha imet ja panna nad kõik sellisesse vaadatavasse olekusse. Nii et tõepoolest võib öelda, et see meie algne kujutlus, et see peaks olema selline Ene eluraamat, kus ka võib-olla lugeja, kes eriti lugeda ei viitsi, saaks ka sisse vaadates juba pildi sellest, kes oli kirjanik Ene Mihkelson. See pildirida aitab seda võib-olla endale elavalt ette kujutada. Nüüd tõepoolest see žanr või formaat eluraamat. Tunnistan ausalt, kuna mina viskasin nagu selle mõtte õhku juba peaaegu päris alguses, kui me seltsi tegime, et peaks ühe niisuguse eluraamatuga hakkama saama, kes teab, see kohe taipab, et see tuli ju ikkagi Atsonilt. See tuli sellest kunagisest muljest, sellest tundest, mis ma sain, kui Ene ka noorena, kui meie kätte sattus tollal siis veel selliseid üsna kõveraid teidpidi Artur Atsoni Maria Underi eluraamat. Ja mida see meile andis siis, et mõista Underit ja kujutada ette Underit ka selles elu kontekstis ja samas tema kui luuletaja olemust. Nii et sellest mälupildist, sellest tundest tegelikult tekkis ka see eesmärk ka Ene sellisest nagu, ma ei julge öelda olemusest, pigem siis olemisest ja olemisest inimesena, olemusest kirjanikuna. Teha üks selline teos, mis ei ole selles mõttes klassikaline akadeemiline kirjandusteaduslik kogumik. See on selline koguteos, mis teistpidi ei ole ka niisugune memuaariline, mingisugune biograafiline kirjeldus, vaid ongi kokku see, mis on kirjanik, kes on ühtlasi nii raamat kui inimene. Ene ise
kes seda mäletab, teab väga hästi, protestis üsna otsustavalt oma eluloolisuse mõiste vastu. Teda kutsuti, ma mäletan, kunagi Eneken Laanes tahtis, et ta esineks paneelis oma eluloolisusest. Ta oli tükk aega selle mõiste enda ümber nagu niisugune nördinud, et ta ei tahtnud, et teda tõlgendatakse pidevalt sellisena, et see on see metsavenna tütre kirjandus. Kui Sirje Kiin avaldas esimesena ühe arvustuse, kus ta seda nimetas, seda sama metsavenduse teemat, siis Ene ja Sirje suhted olid pikaks ajaks sellest rikutud. Selles mõttes see raamat muidugi on Ene silmis patt. Me ei oleks tohtinud seda teha. Sest Ene teatavasti üsna tavaliselt ka keeldus igasugustest intervjuudest. See, et ta andis Merlele selle pika intervjuu, see oli muidugi hoopis teisel eesmärgi, kuna sellest pidi tulema ju film, millest on ka Merle ise kirjutanud. Ta andis mõned intervjuud, kui Aarne Merlei kutsus ta oma tudengitele esinema sellise kollektiivse intervjuu andmiseks, siis ta valmistas seda ette mitu nädalat, lihvis iga lauset. Ühesõnaga tema jaoks oli täiesti võõras ja vastuvõtmatu paljude kirjainimeste tung ennast igas võimalikus poosis lugejale avada. Ta ei tahtnud ennast lugejale avada. Ta ütles, et kõik on kirjutatud, kes oskab lugeda, see loeb ja tal ei ole vaja seda seletada. Samas, nagu me mäletame, ta oli tõesti, nagu siin juba Viivigi nimetas ja Rein, erakordselt nõudlik kõikide nende vastu, kes tema kohta midagi kirjutasid või ütlesid. Ja iga kord, kui ma nüüd seda raamatut tehes lugesin neid tekste, mis siin on, eriti muidugi, kui ma iseenda teksti tegin või vaatasin seda, mis tuli välja sellest samast intervjuudest Merle poolt kokku pandud ikkagi kunstilisest tekstist, dokumentaariumist, mis Ene seda siis seda mitte raamatut, vaid inimest nagu toob üsna võib-olla hämmastaval viisil meie ette. Ma nägin oma vaimusilmus Ene pilku ja see ei olnud kaugeltki julgustav. Ja sellepärast ma pean juba ette ka vabandama, et nagu ikka, kui teed niisugust suurt asja ja veel on tempo ka peal, kindlasti on vigu. Ene teatavasti iga oma teose trükiviga vaatas luubi all, mikroskoobi all ja pani siis suure häbiplakatiga mõttelisele seinale. Ma mäletan, kuidas ta tegi algolekutele mitu lehekülge vigade parandusi ja saatis neid käsitsi laiali kõikidele, kellest arvas, et need seda loevad, näidates ära, kus missugused trükivead olid. Ja sellepärast ka ma ütlen kohe ka kõikidele, kes meie raamatust leiavad midagi, kus on tulnud sisse vigu ja neid kindlasti on, mida pole ka mitmekordse lugemisel märgatud, siis andke teada, äkki tuleb teine trükk, Mari. Äkki tuleb teine trükk. Äkki me saame siis vead ära parandada. Ma näen, et kirjastaja naerab rõõmsalt. Ma ausõna usun, et sellest võiks tulla raamat, mida loetakse, sest see raamat on selleks tehtud, et ta loetaks. Ta ei ole tõepoolest mõeldud selliseks raamatukapi iluks, sellepärast me ka vaidlesime, kas peaks olema kõvakaan või mitte. Ja otsustasime, et ei, see peab olema niisugune raamat, mida ka bussis lugeda saab, mida saab kotti panna, mida saab lehitseda, kus saab pilte niiviisi lehitseda. Ta peaks olema käepärane, mõnus, aga samas ilus ja muidugi nii soliidne juhke, nagu ta tänu Andres Talile nüüd välja on tulnud. Kes siis seda lugema peaks? Nagu ikka raamatut tehes sa ju mõtled. Ja meie päris tõsiselt mitte ainult mõelnud, vaid ka rääkisime sellest, et me näeme peale kõikide nende, keda lihtsalt huvitab kirjandus, keda huvitab Mihkelson või mingi veel muu aspekt, aga me mõtlesime mitte eelkõige, aga siiski väga palju sellele, kuidas moodi saaks aidata õpetajaid, kes tahavad võtta Mihkelsoni läbi, nagu öeldakse, võtta läbi koolitunnis. Kuna me oleme, nagu Aija oma sisse juhatavas sõnas juba nimetas, õpetajatega väga palju teinud koostööd. Meil on olnud koolitusi, meil on olnud õpetajatega koos analüüsi, selliseid harjutusi, töötubasid ja nii edasi. Ja me oleme näinud, kui palju tegelikult õpetajal on vaja seda niisugust konteksti tunnetust.
ja kui palju tal on vaja ka tõesti neid analüütilisi, nimetame tänapäeval siis jubeda sõnaga tööriistakast, nagu õudne sõna, eks ole, tööriistakast. Aga tegelikult, kui me võtame näiteks kas või ette nüüd selle osa, mis on teises osas siis raamat, enne kui raamat, mitte enne kui inimene niivõrd, siis seal tagurpidi lugedes võtame Joosep Susi, kes on teadlikult andnud selle tõesti tööriistakasti, punkti kaupa, mida teha luuletusega, et seda lastele teha või õpilastele teha nii-öelda huvitavaks. Aga kui me võtame sealt näiteks, ma vaatan nüüd Tiina otsa, eks ole, kes on kirjutanud surma sünnipäevast ja nagu öeldi, et seda sisuliselt on ära unustatud ja on väga tekstitundlikult sealt toonud välja neid asju, mida peaks märkama ja kuidas siduda siis nagu seda, mis on sellest nii-öelda novelližanris või lühivormis sellega, mida leidub siis Ene romaanides. Või kuidas Aarne Merilai, muidugi ise ka kogenud õppejõud, ka ikkagi väga paljus, ma arvan, annab õpetajale ka kätte mingisuguse viisi ja võimaluse, kuidas moodi tõlgendada siis jällegi nii-öelda kõrvuti asetsevalt Ene luulet ja proosat. Ja muidugi ma ei saa mööda minna sellest, kui suurt võib-olla alguses hämmingut ja võib-olla siis jälle ka suurt äratundmisrõõmu pakub ka õpetajatele lugeda Hasso esseed Mihkelsoni Taim mõtlemisest. Ma usun, et see paljudele üllatav lähenemine saab äkki tõesti just nagu enesest mõistetavaks, kui see endale sisse võtta ja selle kaudu Ene luulet näha. Mis nüüd puutub seda esimest osa, mis on siis nagu juba öeldud selline mitmekihiline Mihkelson või üldalapealkirjaga Minu Mihkelsonid, sest kõik kirjutavad sellest nagu sellises isikliku suhtega seotud vormis. Siis siin ühelt poolt ka see peaks andma võimaluse näha, kuidas moodi siis reaalselt ikkagi on mingid seosed, küll mitte nii naiivselt otsesed, nagu arvatakse, selle vahel, mida kirjanik või tema lähedased või tema suguvõsa või tema kogukond või ka see rahvas on läbi elanud ja selle vahel, kuidas siis sellest tekivad need nii-öelda kirjanduslikud tekstid ja see ei ole sugugi nii lihtne ja otsene. Aga tegelikult poolt ma väga loodan, et see on ka hoiatav osa. Sellepärast sealt tuleb ka välja, eriti muidugi, mis puudutab seda sama dokumentaariumi, mis on iseendast tegelikult ikkagi draamavormis kunstiteos. Siis sealt tuleb välja väga palju just nimelt see osa, millest Mihkelsoni lugeja, kui ta ainult raamatutest lähtub, ju väga palju ei tea ja ei peagi teadma, sest see on just nimelt see osa, mille suhtes Ene arvaski, et ei ole mingit vajadust tal ise ennast hakata inimesena seletama, see ei puutu kuidagi sellesse, mida tema kirjutab. Nii et ma loodan, et see raamat pakub väga erineval viisil lugedes, väga erineval viisil elamusi, otsustades ka selle järgi, et me ise lugesime seda ja saime sellest tõesti mingisuguse hoopis ootamatu kogu elamuse väga emotsionaalse, ma julgen öelda. Ja seda on ka mitmed teised juba siin täna rääkides öelnud, et kes on jõudnud sisse vaadata, et see kokku annab ikkagi mingisuguse sellise mitte lihtsalt ratsionaalse arusaamise, vaid just nimelt emotsionaalselt läbi elatava pildi Enest sellisena, nagu ta siis on oma teostes raamatuna ja ka sellest, kuidas moodi need on koos või ebakõlas sellega, mis ta inimesena tundis ja läbi elas ja kuidas ta teistega suhestus. Et see elamus aitab tõesti ka kaasa seltsi põhiülesandele kanda edasi, hoida ja arendada neid ideid, neid väärtusi, mille jaoks Ene nagu ka elas oli ja kirjutas, kuigi ta kunagi neid sellisel viisil ei sõnatanud. Aga ta ütleski, kõik, mis mul on öelda minu raamatutes. Me loodame, et see raamat, mida küll tema pole kirjutanud ja millega ma olen kindel, ta sugugi rahul ei ole, siiski aitab ka edasi selle sama sihi suunas liikuda. Nii et head lugemist.